Le Canada est le foyer de plus de 7 millions d'immigrants. On estime que plus d'1 million de nouveaux immigrants additionnels seront accueillis au pays au cours des 3 prochaines années. Vivre au Canada peut signifier de nouvelles possibilités ou une réunification familiale. C'est aussi la sécurité et la libération de l'oppression. Des millions de personnes cherchent à vivre au Canada, mais le processus d'immigration canadien peut être très complexe. Le processus peut être difficile et déroutant, les lois et règlements changeant fréquemment. C'est pourquoi de nombreux candidats utilisent les services de consultants en immigration. Il est important de savoir que la loi canadienne exige qu'un consultant en immigration soit autorisé à pratiquer par le CRCIC. Autrement, une personne doit être membre d'un barreau canadien ou un notaire au Québec pour donner des conseils en immigration en échange de tout type de compensation. Le CRCIC réglemente plus de 4600 consultants en immigration canadienne. L'organisme protège les candidats des agissements frauduleux, illégaux et non éthiques dans le cadre de leur processus d'immigration. Une représentation illégale peut entraîner une amende allant jusqu'à 100 000 $ et une peine d'emprisonnement maximale de 2 ans. Et une demande peut être retournée ou refusée. Assurez-vous que votre consultant en immigration canadienne est autorisé par le CRCIC. Sachez qu'il existe de nombreux représentants non autorisés travaillant dans ce domaine. Le CRCIC est là pour protéger ceux qui font une demande d'immigration au Canada. Visitez notre site web. السلام عليكم، مرحبا بكم الجماعة الكل. اليوم le 21 avril 2018, comme ça a été convenu معناها في ال sondage اللي عملناه الجمعة اللي فاتت في ال groupe نتاعنا, vous avez opté pour le choix de l'explication نتاع les motifs نتاع l'interdiction de territoire pour les demandeurs de résidence permanente اللي يحبوا يجيو لكندا وتعداو les étapes, soit les sélections par les provinces, soit les sélections تاع الكيبيك. Normalement, l'étape هذه تجي lors de l'étape d'acceptation fédérale، معناها l'IRCC هي اللي تتلهى بها، تعمل étude du dossier و elle va s'assurer اللي ال candidat potentiel l'immigration واللي باش تعطيه statut نتاع résident permanent في كندا، السيد هذا ما عندوش معناها des empêchements médicaux، صحته لاباس عليه، à part l'enquête sécuritaire اللي باش يتاكدوا منه اللي ما عندوش سوابق و اللي باش تخول لهم معناها ينترديوه من ال territoire. هذايا بالنسبة اليوم شنو باش نحكيو. Juste نزيدو حاجة أخرى concernant ال message اللي جاي من عند ال MIDI. Je vais faire un clin d'œil عليه، نفسرو، خاطر beaucoup de monde معناها أولو كل واحد يفهم على حسب طريقته. معناها c'est pas évident à tout le monde معناها pour comprendre les messages juridiques هذوما. نحاول نعطي فيه، نفسرو plus ou moins باش العباد الكل تفهم شنو هو ال motif نتاعو وعلاش جا من اصله هو ال message هذاك و pourquoi elle a été diffusée pour tout le monde، جاهم في ال portail Mon projet Québec. هذايا شنو باش نحكيو اليوم. Juste me confirmer son و l'audio si c'est bon, mettez des ok في les commentaires و prière de partager les vidéos هذوما, c'est important pour que tout le monde puisse profiter. معناها ce sont des capsules vidéo, elles sont données d'une façon معناها gratuite pour tout le monde, pour que tout le monde puisse avoir une idée concrète صحيحة، معناها détractée depuis une source fiable ولا des ressources formelles صحاح، معناها مش بصفة اعتباطية كما نشوفوا في برشا جروبات، كما برشا des chaînes YouTube اللي يعطيو فيها information. هما سعيهم مشكور، معناها اللي يحب يعاون، معناها mais ça n'empêche في الامور القانونيه هذوما حاولوا تاخذوا من l'information تكون صحيحه باش تتلافاو المطبات من بعد. Juste me commenter، معناها حطوا لي c'est bon l'audio كل شيء، و juste بارتاجيو ال publication اللي déjà diffusée على ال page نتاع Bienvenue Canada. تنجموا تعملوا partage و par la suite elle sera mis dans la chaîne YouTube نتاع ال firme. À ce moment-là, vous pouvez partager quand vous voulez. N'hésitez pas à inviter vos amis, de partager sur le groupe. معناها c'est un entraide entre les membres اكثر منه من à but lucratif معناها, croyez-moi. Ok, pour commencer l'explication, aujourd'hui je vais vous expliquer معناها شنية هذه l'interdiction de territoire selon l'article 38 تاع loi sur l'immigration et protection des réfugiés نتاع كندا، اللي هو القانون اللي يأطر الهجرة لكندا بجميع أنواعها ومعناها تأطرها وتعطيها الضوابط القانونية نتاعها، ce qui permet وزارة الهجرة الكندية باش تحمي الحدود نتاعها. كأي دولة في العالم عندها الحق باش تسيليكسيوني les candidats نتاعها selon ses barèmes, selon ses critères، واللي تتماشى مع أهدافها الاستراتيجية ومع أهدافها الاقتصادية والاجتماعية. كل دولة عندها الحق وحتى حد ما ينجم يلومها علاش حطيت ولا ما حطيتش. Ça n'empêche اللي كندا بلاد قانون، بلاد حقوق إنسان، كل شيء ياخذوا en considération برشا معناها الأمور هذوك، معناها il mise beaucoup sur le côté humanisme معناها و l'entraide internationale وهذا الكل. نلقاو معناها ثم كلفاح في القوانين نتاعهم اللي تمس surtout مع ال charte canadienne اللي تحمي كل شيء. هما ils veulent l'universaliser، معناها تولي universelle، يحبوا يطبقوها في جميع المجالات. على هذاك تلقاو الشد والرد للقوانين وهاو des règlements يتصلحوا. C'est comme ça، هذوما الدول المتقدمة هكاك ils agissent comme ça. انا من دورنا باش نفسروا لكم معناها qu'est-ce qu'il y en a. هما قوانين، on peut rien faire، قانون قانون ولا règlement règlement, on doit s'aligner à leurs directives. باهي، بالنسبة لل article هذا 38، هذا ال article في القانون الكندي نتاع الهجرة يفسر c'est quoi l'interdiction de territoire pour motif sanitaire. كما نشوفوا هنايا نلقاو il emporte sauf pour le résident permanent. هذه sauf معناها القانون هذايا يتطبق للاشخاص اللي ما عندهمش statut résident permanent. Une fois عندك résident permanent وسبحان الله مرضت، القانون هذايا ما يتطبقش عليك. معناها القانون هذايا يتطبق على العباد اللي مازالوا en processus في مختلف البرامج، من résident temporaire، من demande résidence permanente، في كل شيء، في ال parrainage. ال parrainage il y en a une exception، اما هو يخص الجماعه اللي مازالوا ما خداوش statut هذايا. L'interdiction de territoire pour motif de sanitaire, l'état de santé à l'étranger constitue un danger. هذايا معناها يتطبق على الانسان اللي الحالة الصحية نتاعو تمثل un danger pour la santé ou la sécurité publique، خطر للصحة معناها والسلامة نتاع ال public، نتاع الجمهور، نتاع الشعب، و qui risque d'entraîner un fardeau excessif pour les services sociaux ou de santé. Fardeau excessif معناها هو كلفة عالية للخدمات الاجتماعية والصحية. كلفة عالية معناها هنية version معناها valeur monétaire، معناها يحسبوها فلوس. Fardeau excessif معناها تمثل لهم كلفة زايدة، هما عندهم من barème تنزيدو نفسروهم من بعد، للخدمات الاجتماعية والصحة. هذه هي القانون l'article 38 في LPR اللي هي loi d'immigration protection des réfugiés. مثلا ça n'empêche اللي في les règlements ils ont prévu des exceptions. Les exceptions هذوما فاش يدخلوا لل famille اللي هما في ال catégorie regroupement familial، اللي هو l'époux, conjoint de fait ou l'enfant du répondant. معناها qu'est-ce que ça veut dire? معناها انت كان عندك résidence وباش تجيب مرتك ولا ولدك ولا conjoint de fait، معناها اللي كنت عايش معاها و tu as prouvé اللي هي conjoint de fait de plus qu'un an، ما تدخلش في القانون هذا، ما يطبقش عليها وتدخل في l'exception. معناها لا قدر الله انت résident هنا في كندا تحب تجيب ولدك، ولدك مريض، عنده الحق يجي. كيف كيف مرتك ولا راجلك، انت عندك statut باش تجيبهم، عندك الحق تجيبهم، ما يدخلوش في l'exception. كان انت ما عندكش ال résident permanent، انت معناها ما تنجمش تجيش و vous serez معناها interdit territoire انت و les membres de la famille الكل. ال deuxième exception هو الشخص اللي طالب ال refuge، معناها اللي طالب اللجوء السياسي في كندا. هذا زاد كيف كيف يدخل في les exceptions، خاطر السيد هذايا هارب، هارب بحياته، معناها هو هارب عنده. وجاي طالب لجوء هنايا، كان باش ينترديوه خاطر مريض باش يرجع باش يموت، معناها c'est contradictoire مع ال principe نتاع ال demande de refuge ولا les demandeurs d'asile. هذا عندك troisième qui est une personne protégée، هو ال personne اللي يدخل ويطلب l'asile كيف كيف. هذوما هما يتسموا les personnes protégées. زاد هذوما يدخلوا في les exceptions تاع l'interdiction territoire. وعندك l'époux، le conjoint de fait، l'enfant ou un autre membre de la famille visé par le règlement، l'étranger visé aux alinéas. هذا كما قلت لكم نفس معناها نفس les exceptions نتاع c'est pas le regroupement familial، اما كيفاش تجيب انت كيفاش هما يقولوا معناها l'enfant وال conjoint de fait. Il y en a des détails هذيا في ال réglementation، معناها il y en a quelques affinités، اما هذايا هو ال principe، regroupement familial ولا ال personne protégée، هذوما كلهم يدخلوا في l'exception، ما يدخلوش عليه. OK. En ce qui concerne une personne qui peut être déclarée interdite du territoire، على خاطرها في ال loi هذه 38، على خاطر trois motifs، il y en a trois motifs. Il y en a la personne où l'état de santé constitue vraisemblablement un danger pour la santé publique، معناها المرض اللي جايبه معاه ينجم يعمل لهم épidémie، يعمل لهم كيما نقولوا الطاعون، نقولوا ال syphilis وال tuberculose. هذوما جايب مرض معناها يعمل لهم épidémie ويعمل danger على ال société، معناها se propage معناها d'une façon معناها rapide. هذاك الكل ممنوع، ما يدخلوش، ما يخليوش، interdit territoire directement. عندك deuxième motif هو la possibilité que l'état de santé de personnes constitue vraisemblablement un danger pour la sécurité publique. في نفس السياق معناها يعمل un danger لل communauté، لل société، هذا يمنعو. و troisième motif هو l'état de santé risque d'entraîner un fardeau excessif pour les services sociaux ou de santé، معناها المرض نتاعو c'est pas un dangereux، معناها باش يعمل لك épidémie générale في البلاد، non، اما مرض chronique ينجم معناها لل gouvernement معناها يمثل لها un fardeau، معناها كلفته عاليه في ال traitement نتاعو، يمثل لها كلفه، معناها يمثل لها les budgets اللي هي محصلتهم ولا مخليتهم لل traitements médicaux. هذا هو. احنا باش ندخلوا اكثر، اللي يهمنا اكثر هو خاطر الاخرين واضحين، معناها épidémie، معناها انسان جايب سل ولا تيفويد ولا ما نعرفش الطاعون، normalement باش يحميوه، ما يخليوش يدخل directement. Par contre اللي يمس les résidents، les demandeurs de résidence permanente، هما les fardeaux excessifs pour les services sociaux ou de santé. شنو هذا ال fardeau excessif؟ حدوا وحسبوا في janvier 2017، ils ont fixé le seuil de 6655 $ par année avec un plafond de 33 275 على 5 سنين. معناها تنجم انت كي تضرب 6655 في الخمسة تلقى approximativement نفس ال montant. اما هم مثلا ثم des maladies اللي يعمل traitement، مثلا يعمل traitement في عام، هو chronique، معناها يعمل له traitement في عام ما يصرفش 6600، اما العام الجاي يصرف 10000 ولا 12000، وعام اللي بعده كيف كيف. Donc عملوا ال moyenne هذا نتاع 5 سنين ما يفوتش 33275. هذاك هو ال fardeau excessif اللي على اساسه هو l'acceptation ou non. كان ال demandeur يعملوا estimation تاع المصروف اللي باش يتكلف عليهم باش يداويوه هنايا اكثر من 6655 في العام، هذاك يدخل في fardeau excessif، il sera banni وما يخليوش يدخل كندا. كيفاش يتكلكل ال coût هذا؟ نلقاو ال barème نتاعهم هو le montant le plus récent des dépenses nationales en services sociaux et de santé par habitant. هذا ال chiffre تلقاوه في l'Institut canadien d'information، ونزيدوه le montant supplémentaire par habitant pour les autres services sociaux non inclus dans les estimations de l'ESIS. هذه هي ال méthode نتاع ال calcul نتاع ال coût نتاعهم. ياخذوا ال dépenses اللي صرفوهم الكل ويزيدوهم في ال santé، في ال sociaux santé، ويزيدوهم ال montant supplémentaire في les autres services sociaux complémentaires هذوما، وكل عام يكبر حسب ال fonction تاع l'inflation اللي تحدد وزارة المالية normalement. يتماجوري. هذايا ال montant هذايا a été fixé le 1er janvier 2017. Normalement, il a été appliqué jusqu'à lundi اللي فات. Donc نفسر لكم علاش elle a été revue à la hausse par le premier ministre plutôt, monsieur Trudeau, qui a annoncé ça. هو الدكتور أحمد حسين اللي هو وزير الهجرة الكندي. Donc ال fardeau excessif pour les services en santé هذوما شنو؟ هاو نقول لكم مثلا définit les services santé comme étant ceux dont la majeure partie sont financés par l'État, notamment les services des généralistes, les spécialistes, les infirmiers, les chiropraticiens, les physiothérapeutes, les services de laboratoire, la fourniture de médicaments et la prestation des soins hospitaliers. Entre guillemets, راهو 6650 هذا ال montant اللي كان 6655 راهو حتى شيء قدام ال prix معناها نتاع des spécialistes وكل شيء. هنا il faut prévoir اللي انت باش تعمل visite pour un médecin معناها ما تكونش معناها médecin, il faut l'estimer في 200 dollars. باش تعمل معناها باش تمشي chiropraticien ولا حاجه معناها السوايع نتاعهم غاليه غاليه برشا. معناها 6655 يمكن في traitement واحد يوفيو معناها c'est pas un gros montant. تحسوه معناها تحسوه هو un grand montant كان تعملوا له conversion لل devise locale نتاعكم. اما راهو 6655 حتى شيء حتى شيء حتى شيء معناها montant صغير كان واحد يعمل في les traitements médicaux في كندا. هذايا بالنسبه لل services sociaux. بالنسبه لل services الاخرين ال services santé هذوما ال services sociaux هما شنو؟ هما les services sociaux هما les services à domicile, les services d'hébergement et services de résidence spécialisés, les services d'éducation spécialisés هذوما اللي عندهم معناها احتياجات خاصة في التعليم مثلا ما يتكلمش مليح ولا حاجة هذوما les éducations spécialisées, les services de réadaptation sociale et professionnelle, les services de soutien personnel ainsi que le fourniture des appareils liés à ces services, qui d'une part sont destinés à aider la personne sur le plan physique, émotif, social, psychologique ou professionnel, dont d'autre part la majeure partie sont financés par l'État directement ou par l'intermédiaire d'organismes qu'il finance. معناها يحسبوها حتى الفلوس اللي عاطينهم les organismes. علاش؟ على خاطر هما souvent يعاونوهم les organismes في ال budget. Donc معناها indirectement ils sont concernés, l'État, les dépenses qui ont été exécutées par les organismes qu'ils financent. هذوما هما على هذاك يحسبوهم في les calculs نتاعهم. Donc شنو يجرى normalement؟ هذاك هو en principe c'est quoi le principe de fardeau excessif وشنو هو ال base juridique نتاعو كل شيء. توا بالنسبه لل procédure d'immigration كيفاش تجرى؟ Normalement نقولوا ناخذوا à titre d'exemple un demandeur معناها de demande certificat de sélection de Québec. Il a entamé la procédure, il a fait la demande, وصل خدا certificat de sélection de Québec ولا خدا une désignation de province dans un autre programme d'immigration وتعدى لل partie fédérale اللي على اساسها ال IRCC باش تعمل ال vérification نتاع l'état de santé نتاع ال candidat. هنا شنو باش يطلبوا عليه الساده هذوما معناها ال ministère؟ Ils ont fait une liste de médecins désignés. هذوما les médecins désignés, ils sont propagés معناها partout dans le monde. ثم une liste كامله محطوطين الاسامي نتاعهم chacun dans son pays. ثم un médecin قريب ليه هذاك الوحيد اللي ياخذوا له على الكلام نتاعو. علاش؟ على خاطر عنده système شنو اسمه هو système mondial de santé. عندهم ال système هذا informatisé lié بالوزاره directement يحطوا فيه les rapports نتاعو, les formulaires de déclaration médicale اللي هو l'IMM 5365 B. هذا تلقاوه sous format soit PDF, soit يبدا لهم في ال système كي يعمل لك ال consultation يخرج لك un résultat يطبعها لك معناها من ال système directement. ال e-médical تتسمى. هذاك فيه ال rapport نتاعو ال médecin يعمل لك diagnostic نتاع معناها poumons يعمل لك على الرواري وال thorax يحسب لك كل شيء يعمل لك extrait de sang كان مطلوب. هذا يعمل لك ال médecin ومن بعد يعمل ال rapport نتاعو يعدي فيه les commentaires. ال commentaire نتاعو شنو هو فيه؟ Soit باش يحط لك كود. M5 معناها fardeau excessif، عنده ال sous-code نتاعو T9 اللي هو excessif pour les services sociaux، يلقاه يوكوك ولا باش معناها عنده ما يفهمش مليح ولا كيفاش، معناها surtout في الصغار هذوما مش les candidats. اما هذا في les demandes تبدا familiales تولي مشكلة، خاطر كان الصغير interdit territoire، toute la famille زادة تمشي في l'interdiction territoire، ils seront refusés pour cette base، sur cette base. ال code الثاني هو ال H9 اللي هو fardeau excessif pour les services de santé. Le E9 dans le cas du déplacement de Canadiens qui sont sur une liste d'attente، ينجم يتحط sur une liste d'attente مثلا في les demandes. Le M45 ou le M56 si l'état de santé de l'étranger risque d'entraîner un fardeau excessif et un danger pour la santé ou la sécurité publique. هذا معناها كيفاش نقولوا يمضمر، معناها هذا كان عنده santé risque entraîner un fardeau excessif وعنده مرض معناها يخوف، هذاك normalement كان يتحط كود مع les codes، la demande elle sera refusée. هنا من بعد معناها ال médecin يبعث ال rapport نتاعو لل IRCC، وال IRCC شنو باش تعمل؟ باش تجي، هذايا هو l'organigramme، comment ils vont procéder par la suite، نجمو نديتايو. هنا نقولوا احنا le médecin agréé envoie à l'agent de l'immigration ou des visas un avis médical de fardeau excessif، يبعث له معناها détail نتاع ال décision نتاعو ب les codes نتاعو. السيد نتاع l'agent شنو باش يعمل؟ باش يبعث lettre de l'équité procédurale، forme lettre هذيا، وال règlement و déclaration de capacité et d'intention، يبعثهم لل candidat ويطلب منه باش يجاوبوا في 60 يوم. Donc كان السيد ما جاوبش في 60 يوم، معناها ال demandeur، donc il sera automatiquement interdit de territoire selon la loi 38-1، وتجيه lettre de refus de la demande. فسخ من الاول وعاود كان يحب يعاود، كان ولا يمشي يداوي. كان حب يجاوب par oui، عنده هنايا trois alternatives: soit il conteste l'avis médical، معناها يقول لك الطبيب ما عمليش vérification صحيحة وانا je conteste son avis، j'aimerais avoir un autre. Il conteste l'évaluation de fardeau excessif، ينجم يكون عنده المرض اما هو في باله اقل من 6555، يقول لك non، l'évaluation monétaire نتاع اللي حسبته لي غلط، ينجم يعمل demande. ولا يعمل fournir un plan d'atténuation. هنا ال plan هو اللي هو باش يتحمل المصاريف العلاج نتاعو une fois établi au Canada، معناها ما يخليش ال gouvernement وال معناها ال contribuable معناها هما اللي يخلصوا له الدواء نتاعو، خاطر كيما تعرفوا في كندا، surtout في الكيبيك، هذوما c'est gratuit، معناها ماخذتهم en charge l'État، معناها الدواء وال traitements médicaux. على هذاك هو يعطيهم un plan d'atténuation اللي هو يتكفل بروحه وما يتخلصش. هنايا في les trois cas يرجع l'agent d'immigration. شنو باش يعمل سي l'agent؟ Il va réexaminer les documents soumis، وعنده trois autres alternatives. Donc l'information insuffisante، هنا le médecin agréé il va retirer son avis médical ويعاود يطلب d'informations supplémentaires ويعطي un autre rapport ل l'agent. ولا ال contestation هذه elle a été déclinée، donc هنايا ال médecin يعاود يثبت، يشد معناها يقرر، يقول له لا، ال rapport اللي عملته صحيح و les preuves اللي جبتهم لي الكل هذوما non، ما قنعونيش، donc automatiquement يمشي l'interdiction de territoire. هنايا عنده deuxième alternative، ال médecin يطلب un nouvel avis médical، يعاود يثبت له، معناها يعمل له contre-visite معناها، اما من بعد يعاود يعطيه nouveau interdiction de territoire وترجع nouvelle lettre d'équité procédurale وترجع ال processus من الاول. ولا ال contestation اقتنعوا بها زوز، donc الطبيب هنا détermine que le demandeur est plus interdit de territoire. ويعطي avis favorable ويكمل ال procédure نتاعو، تتعدى ال partie sécuritaire، ولا الطبيب il détermine que le demandeur pourrait ne plus risquer d'entraîner un fardeau excessif. Donc هنايا الطبيب يقرر يقول اي معناها السيد هذا ما يوصلش ل 6655 هذوك، ولا le plan d'atténuation اللي هو مقدمه il est fiable، واضح و raisonnable، على هذاك يعطي un avis favorable مره اخرى ويكملوا ال procédure للاخر، يرجعها لل IRCC وهما يكملوا. Normalement كان ما عندوش مشاكل sécuritaires يكمل وياخذ ال résidence نتاعو وتكمل ال processus. هذه بالنسبة لل organigramme. Donc هونيا نجيو نشوفو شنيا المعمعة اللي جرات ça fait 2 semaines، وال communiqué اللي خرجوا من عمل publication معناها publique الدكتور احمد حسين، معناها وزير الهجرة الكندية، وبدلوا في les critères هذوما اللي هما معناها en vigueur depuis plus que 40 ans je crois، وتحينوا في 1 جانفي، معناها زادوهم ال prix ولا تحين ال prix 6655. وين المشكلة؟ المشكلة اللي فك القانون هذايا، l'article 38، يتعارض مع ال charte canadienne. فاش يتعارض معاها؟ نجيو نشوفو هنايا نلقاو à la Charte canadienne des droits de l'homme, notamment ce qui touche les principes d'égalité et de protection contre la discrimination, et aux instruments internationaux portant sur les droits de l'homme dont le Canada est signataire. هنا ال charte تضمن الحقوق لعدم ال discrimination معناها والتمييز العنصري على اساس الصحه وهذاك الكل، وفي نفس الوقت انت un candidat جايك مقدم على خاطر عنده مرض ولا ولده مريض، تجي انت تنترديه باش يدخل كندا على اساس اللي هو مريض، عملت تفرقه جسديه ما بينه وما بين الاصحاء اللي عطيتهم ال possibilité de venir. هنا قعدت كل partie grise entre ال charte وكل شيء، ce qui a poussé معناها ال gouvernement الجديدة libéral باش خذت ال décision في le 16 avril، و monsieur Trudeau، معناها Justin Trudeau، a annoncé ce qui suit: il a triplé les deux seuils. شنو معناها؟ معناها ال montant اللي كان 6655 ولا fois 3، معناها وصل لقرابة 20000 dollars par année، وال seuil نتاع 33 fois 3 وصل لقريب 100000 دولار. معناها l'agent تاع l'immigration ولا الطبيب، lorsqu'il va rétablir معناها ال rapport نتاعو de santé، il va prendre en considération le seuil نتاع ال fardeau excessif مع 6600، يحسب حسابات الكل، اما ما يعطيه refus كان ما يوصل ل 20000 دولار. هذا يتسمى باهي باهي برشا، معناها il va permettre à beaucoup de monde، surtout لك الصغار، معناها يتنحى لهم هذيك ال restriction تاع ال fardeau excessif، يخليهم يكملوا les procédures pour accepter معناها pour que les demandes de leurs parents ولا بالنسبة les candidats potentiels هذوما يكملوا وياخذوا la résidence نتاعهم. Très importante، معناها c'est une déclaration تحسب للحكومة هذه، عاونت. هنا جات لهم شوية معناها المعارضة عارضتهم، surtout les conservateurs اللي كانوا في الحكم وهما اللي qui ont maintenu ça durant les 10 dernières années قبل ما يجيو les libéraux هذوما. ال gouvernement fédéral معناها كيفاش يقولوا شنو خذات على عاتقها هي، elle va injecter les fonds en attendant تعمل les calculs حسب معناها réel. معناها تو هذوما ce sont des estimations. هاو نلقاو هنا: le ministère de l'immigration canadienne a assuré que son gouvernement paiera les coûts liés à cette politique grâce aux transferts fédéraux en santé, mais qu'il doit attendre à voir à combien ils s'établiront. معناها باش مازالوا معناها ils sont pour injecter des fonds معناها بالنسبة معناها les provinces وكل شيء، اما يستناو في معناها comment ils vont gérer معناها les chiffres réels اللي باش يجراو بعد l'action هذيا. هذه من ناحية. Le gouvernement fédéral زاد les seuils de services sociaux liés à l'éducation spécialisée. Soutien de la personne et la réadaptation sociale et professionnelle اللي كانت قبل تتحسب في ال calcul des seuils، توا باش تتنحى. معناها l'éducation spécialisée مثلا، اللي عندهم مشاكل في النطق، اللي يوكوك، اللي هذوما الكل ما عادش باش يحسبوهم في ال calcul نتاع les fardeaux excessifs. حاجة باهية برشا، معناها dans le sens elle va permettre à beaucoup de monde à dépasser cette étape au stade éliminatoire اللي في ال processus d'immigration، وتخول لهم باش يكملوا مشاريعهم و معناها ولا. Donc هنا نجيو نشوفو نلقاو les dépenses نتاع ال Canadiens de santé في en 2017. كيما نلاحظوا هنايا نلقاو الكيبيك ال moyenne نتاعهم في 5400، في 6434 dollars par personne. على هذاك نجمو نلقاوها في ال moyenne nationale، معناها نتاع ال fardeau excessif. لونتاريو نلقاوها في 5367. هذوما نلقاو في اليوكون مثلا، les territoires nordiques هذوما تلقاها في 17000، في 14000. علاش؟ C'est simple، على خاطر ال nombre d'habitants قصير وعندهم des charges fixes هما في ال système de santé. كي تقسموا على ال nombre d'habitants، normalement تولي seront gonflés، معناها 17000. Ça n'empêche، les services sont كيف كيف. هذوما اللي تلقاوهم un peu gonflés، معناها ce sont les territoires peu peuplés. على هذاك les taux يبداو اكثر، تحسوهم اكثر في ال taux نتاع معناها ال prix moyen des dépenses liées aux santé. Donc هنا نزيدو نشوفو شوية، نلقاو les 10 معناها diagnostics اللي هما الامراض، معناها نقولوا الامراض اللي على اساسهم جا برشا refus في العوام الاخرى، في 2017، entre 2013 et 2016. نلقاو اول واحده هي séropositif VIH، هذه السيدا. معناها نلقاو les demandes اللي جات فيهم interdiction territoire. عندك l'insuffisance rénale chronique، هذوما اللي الكلاوي، معناها زاد اللي عندهم الكلاوي ال chronique، معناها المزمن، مرض معناها القصور الكلوي je crois chronique المزمنة هذه. اللي عندك déficience intellectuelle، ضارب في مخه، ال retard في ال développement، l'autisme infantile، يقول لك التوحد، الامراض التوحد، معناها هذوما les autistes عندهم برشا interdictions de territoire pour cette cause. عندك كيفاش يقولوا هما ال démence. C'est quoi هو ال démence؟ ال démence هي كل المهبول، معناها الهبلة، معناها كل الهبلة، معناها في ال système nerveux، معناها في المخ. هذا هو ال démence. ال trouble système nerveux كيف كيف، هذه في الأعصاب. L'hépatite B، cardiopathie، هذه أمراض القلب، وال l'hépatite chronique. هذوما الأكثر وحدات اللي جرات فيهم interdiction territoire من 2013 حتى 2016. هذوما هما la majorité. Donc هذا هو بالنسبة لل interdiction territoire en ce qui concerne ال loi 38 نتاع LPR. ذولي نتصور واضحة توا الحكاية الكل. اللي ما عندوش مشاكل من الناحية هذه ما عنده مناش يخاف، معناها يمشي للطبيب نتاعو، يعمل visite médicale و normalement يكملوا ال processus وال procédure d'immigration. به، كيما قلت لكم الاول، باش نرجعوا لل شنو اسمه هو الاولاني، معناها ال message اللي جاي من عند ال MIDI البارح je crois، اللي فيه un avis les candidats اللي ثم une action collective contre ال ministère d'immigration، de la diversité، de l'inclusion تاع ال MIDI. برشا عباد شنو باش نعمل، باش نجاوب، ما نجاوبش. معناها vraiment j'étais bombardé par des messages: نجاوبوا، ما مدخلناش، احنا خدينا ال CSQ، احنا ما خديناش، احنا في ال MPQ خدينا liste documents personnalisés، ما خديناش. الحاصل هذا شنو هو l'action collective؟ معناها افهموها هي شنو هي الحكايه. الحكايه. اللي السيد شنو اسمه هو monsieur رحيم وعندك مدام باسنات، هذوما قدموا recours collectif لل cour supérieure نتاع كيبيك، المحكمة العليا نتاع كيبيك. كما نعرفوا، في المحكمة العليا لازمك تقدم demande باش تصب recours، معناها مش اللي يجي يصب، لازم تعمل demande وعلى اساس ال demande يدرسوها ومن بعد يوافقوا لك تعمل recours ولا لا. على الاساس هذايا l'honorable، معناها القاضيه مدام بيبيتا كابريولو de la cour supérieure، وافقت لهم على المطلب هذايا نتاع ال recours collectif باش يصبوا avis contre ال ministère d'immigration et diversité، معناها contre MIDI، باش يشكيو بها على معناها التعامل نتاعها اللي هما ils l'ont jugé comme mauvais foi ou abus de ses droits، معناها اللي ال MIDI قاعدة تتعامل ب mauvaise foi، نيتها خايبة وتستغل في السلطة اللي عندها pour refuser accepter les demandes اللي تصبوا لها من 2013. شنو هما les demandes؟ هي شنو جرات الحكايه؟ معناها قبل كيما تشوفوا انتوما معناها في les modifications des règlements، surtout في les modifications qui concernent les domaines de formation، هذه اهم حاجه اللي هي تمس. شنو معناها؟ كيما نعرفوا، في ال calcul de score بالنسبه لكيبيك، les pointages اللي تعطاو لل domaine de formation وال niveau de scolarité ساعات يكونوا décisifs في ال sélection تاع ال candidat، soit في ال seuil éliminatoire d'employabilité، soit في ال seuil principal. Donc هنايا شنو يعمل؟ Parfois تبدل القانون، معناها هي تاكسبتي les demandes ومازالت ما عملت لهمش ال traitement وتبدل ال domaine de formation وتقول لك c'est rétroactif. معناها السيد مقدم، عامل ال calcul de score نتاعو على اساس اللي هو متعدي، يصب ال demande، يخلص الفلوس نتاعو، ال dossier نتاعو مازال ما بداش traitement، يتبدل ال règlement، يقول لك non، c'est rétroactif. السيد يكون عنده مثلا positif يولي négatif، ça y est، معناها باش تجيه intention de refus وتجيه ال refus من بعد ومشاو عليه فلوس وما عنده ما يعمل. قال لك هنيا ما عجبتهمش الفازة، قال لك راهي ال MIDI تستغل معناها تتعامل كيفاش يقولوا، معناها ب mauvaise foi، تستغل في ال pouvoir اللي عندها pour refuser les demandes، surtout اللي كان عندها inventaire كبير لقاتها سهله. Un dossier refusé، c'est plus facile à traiter et pour purger l'inventaire اللي عندها. قدموا بها قضيه، شكاو بها. قالت لهم مدام بيبيتا يعطيك عندكم الحق، صبوا القضيه هذه وننظروا فيها ونحكموا. L'avis collectif، شنو معناها هذا recours collectif؟ معناها هذوما les deux représentants، monsieur رحيم ومدام باسنت، هما les représentants نتاع les groupes هذوما. معناها انت معناها يعطيوكم les trois groupes هاكا، يعطيكم les détails نتاعهم، تحبوا ندخلوا فيهم شويه شويه برك. OK، عندك ال groupe الاولاني هو ceux qui ont معناها اللي حطوا demande certificat de sélection de Québec avant le 8 juillet 2013، هذوما العباد اللي صبوا les demandes de CSQ نتاعهم avant juillet 2013، هذه normalement version papier، وفي 1er août 2013 ما عملوا لهمش l'étape de l'examen préliminaire، معناها ما ثبتوا لهمش، مازالوا ما بداو لهمش ال traitement. وفي ال demande نتاعهم هذيك demande CSQ، قبل كان ثم formulaire ال A 1520 اللي توا تبدل بال plateforme Mon projet Québec. هذا ال formulaire de demande CSQ، ال A 1520 ولا ال A 1520 AF، واحد anglais واحد français، هذوما كانوا قبل هما يتحطوا في ال dossier au lieu نتاع demande Mon projet Québec، توا تعمر en ligne. هذه قبل كان في ال formulaire محطوطه الجمله هذه: nous traitons votre demande de certificat de sélection selon les réglementations en vigueur au moment où vous la déposerez ou une phrase similaire. Donc قبل كي كان يصب ال demande راهو يقولوا له نحسبوا لك ال calcul de score نتاعك على حسب القانون الحيني اللي انت صب فيه ال demande، القانون الجاري به العمل نهار اللي صبيت ال demande، مش تجي بعد عام ولا عامين بدلت les domaines de formation وتقول له انت non، c'est rétroactif، نرجع لك على ال demande نتاعك وانا مازلت ما بديش ال traitement نتاعها وما تعطينيش ال possibilité باش انا نبطل، خذيت لي الفلوس واقل حاجه تمنيكت عليا، معناها سرقت لي فلوسي بنظافه. هذا هو معناها ال principe. يعطيك شنو اخر: dont la demande a été ou sera refusée par le ministre, car en raison de l'application rétroactive des modifications, ces personnes n'accumulaient plus suffisamment de points pour passer l'étape préliminaire ou pour être sélectionnées. كما قلت لكم، ال demande نتاعك تصبت، خلصت الفلوس ورجعوا لك بال rétroactivité نتاع les règlements نتاعهم، وليت ما عادش تتعدى. Donc باش تجيك soit جاتك refus، soit باش تجيك intention de refus، وبعدها باش تجيك refus. ما عندك ما تعمل، ال pointage نتاعك طاح. كنت score ك plus 16 points، ولا قبل كانت معناها 16 و 12 points، توا نحاو لك 16 points، رجعوا لك لل 6 ولا لل 0 et c'est annulé. 16 نحيهم، ما عادش تتعدى. هذا ال groupe الاول. ال groupe الثاني، ال groupe معناها c'est un ensemble de personnes، هذوما العباد اللي يلقى روحه هو في ال cas هذيك يتسمى groupe. عندك toute personne ayant déposé une demande de CSQ كذا كذا avant le 8 juillet 2013, dont la demande de CSQ n'est pas rendue à l'étape de l'examen en date de 1er août 2013 et dont la demande a été ou sera refusée. كيف كيف، اما هنا تفرق في الواحد. هذوما قبل le 8، قبل le 8 juillet وما وصلتش l'étape 1er août. هذوما اللي بعدهم معناها l'examen في 1er août، هذوما ال partie اللي بعدهم زاد كيف كيف ils sont concernés. وعندك troisième groupe اللي concerne beaucoup de personnes qui ont déposé les demandes des CSQ نتاعهم في Mon projet Québec، هذوما dont la demande de CSQ ne s'est pas rendue à l'étape d'examen en date de 8 mars 2017. كما تعرفوا، le 8 mars جرات modification في liste des domaines de formation، تنحى بموجبها معناها ils ont été rétrogradés ال pointage. Surtout كانت ال catégorie A من 16 هبطوها ل 12، وال B من 12 ولات ل 9، ال C قعدت في 6 points. اما ومست ال domaine postsecondaire هذاك plus domaine de formation، كانت تعطي في 10، نقصوا زوز بونتوات ولات 8 points. Donc ثم عباد تمست minimum في 3 points، ثم عباد تمست في 5 points، خاطر liste de domaines ما تبدلتش برشا معناها في الوحدات. ثم شكون اللي نقصوا له 3 points وثم شكون اللي نقصوا له 5 points. حاجة أخرى، les seuils تزادوا، كانت 49 ولات 50، معناها حتى معناها différence كبرت، معناها عباد تتمس، وصلت تتمس في 6 points en tant que célibataire، 6 points قدام 50 points، معناها approximativement في 10 ولا في 12% من score طاح له ضربه واحده على خاطر rétroactivité، والسيد déjà مخلص الفلوس نتاعو. Donc تنجم تجي intention de refus ولا refus، ولا باش يعديوه لل francisation. هذايا معناها تمسوا فيها العباد. العباد هذوما ما عندهمش possibilité باش يحسنوا الوضع نتاعهم، معناها يستناو في intention de refus. Normalement توا ceux qui ont été touchés par ça, ils ont reçu leur intention de refus في Mon projet Québec، ويستناو باش يصلحوا كان حسنوا ال français ولا خلطوا le seuil pour dépasser les seuils une autre fois. Donc تجيهم liste des documents personnalisés، وهذوما العباد مادام جاتهم la liste des documents personnalisés ما همش ممسوسين بال groupe ات هذوما، على خاطرهم تعداو l'étape l'examen préliminaire وباش يدخلوا معناها l'étape نتاع ال complétude de dossier. هذوما ما يتعدى خاطر تعداو، معناها ال score نتاعهم خول لهم باش يتعداو. هذوما ما يتمسوش. شكون اللي يتمسوا؟ هما اللي جاتهم intention de refus ويبدا ال marge d'erreur entre 1 et 6 points، خاطر ال rétroactivité مستهم فك ال pointage هذاك، خلاتهم ولاو négatif، وباش تجيهم intention، معناها جاتهم intention de refus وباش تجيهم par la suite refus. هذا هو بالنسبه les groupes اللي شاجروا. هما شنو قالوا لكم هنايا؟ حسب القانون نتاعهم لازم ال MIDI تعلمكم قانونيا من المحكمه جهه، هي ما عينيهاش باش تعلمكم fin de compte، اما par obligation juridique لازمها تعلم les candidats الكل باش كل واحد يعرف روحه فين groupe. وهي وصلت للجماعه اللي في Mon projet Québec normalement. ثم les deux autres groupes اللي صبوا في 2013، normalement تجيهم par voie postale، تمشي لهم اليوم هما جواب ولا تجيهم par les représentants نتاعهم، معناها les consultants نتاعهم، ولا معناها c'est sûrement معناها elle est publiée، معناها publique، معناها c'est une publication publique، يقراو l'information هذيا. شنو يقولوا لهم بالمحبط هذايا؟ علمتكم وقالت لكم عندكم 60 يوم، كانك انت واحد في ال groupe ما ال groupe ات هذوما. راهم ثم représentant اللي هو مسيو رحيم ومدام باسنيل، راهم مقدمين بنا قضية مع المحكمة ال supérieure. راهي القضية في تطور الدراسة وقاعدة ماخذه مجراها القانوني. يا سيد، كانك تحس روحك انت مضار وممسوس وباش تجيك refus وخسرت فلوسك les frais gouvernementaux، ما تعمل شيء، راك انت محطوط par défaut في ال demande بتاع الجماعه، خاطر هو recours collectif. الجماعة الكل اللي ممسوسين في هذوما الكل رانا نمثلوكم، رانا مثلناكم، راهو عندك محامين هذوما راهم ممثلينكم par défaut. كان يا سيد انت تحب تجبد روحك، معناها ما تدخلش معانا بالربح ولا بالخساره، خاطر هما كان يربحوا معناها والمحكمة تحكم لصالحهم، راهو انت موك جاك refus، ال MIDI obligatoire عليها تخلصك، ترجع لك ال frais gouvernementaux نتاعك، خاطر هي كي رفزتك على اساس رجعت بال rétroactivité نتاع la demande نتاعك، وهذايا كلالك les frais gouvernementaux، وهي elle sera par la suite dans l'obligation de te rembourser ولا ت rembourser le représentant نتاعك، ترجع لك les frais gouvernementaux كان ربحوا القضيه. القضية تنجم تاخذ عامين ثلاثه، راهم مش c'est pas d'ici au lendemain باش تجي النتيجه. اما بالنسبة ليكم انتم، معناها العباد اللي تمسوا جاتهم intention de refus على خاطر rétroactivité هذيا، ما تعمل شيء، خلي روحك مع ال recours collectif. ثم قضية باسمك مصبوبه وقاعدة تمشي ماخذه مجراها القانوني، ويستناو الحكم نتاع المحكمه. كان ربحوها les représentants، ال MIDI باش ترجع لكم فلوسكم les frais gouvernementaux. انتم refusés déjà، معناها المهم ترجع لكم les frais gouvernementaux، مش خذت لكم فلوسكم ومن بعد بدلت القانون ومن بعد خذت لكم فلوسكم وقالت لكم refusé، c'est pas logique. donc هي مادامها بدلت تحمل المسؤولية نتاعها، ترجع لكم الفلوس نتاعكم frais gouvernementaux. كانكم انتوما ما تحبش تدخل في هال recours هذايا، ما نعرفش، معناها peut-être il y en a des personnes qui veulent pas rentrer dans ce recours، معناها يقول لك انا بدلت لي القانون ورفزتني وفلوسي مانيش مستحقهم les frais gouvernementaux هذوما باش ترجعهم. donc عندك 60 يوم تبعث لهم تقول لهم انا ما مدخلنيش في ال recours هذا، نجبد روحي من الحكاية الكل، انتم رفزتوني رفزتوني، بارك الله فيكم، الفلوس خذوها صدقه من عندي في الحكايه. ceux qui veulent معناها يخرجوا مع ال recours collectif. رايي الشخصي اللي انا معناها حاجة باهيه برشا معناها ال recours هذايا. Personne n'a osé auparavant de contester une telle décision اللي هي غير تشوفوها غير انسانيه اكثر منها. شو معناها انت تقول تعملي publication، تعملي publicité وتقول لي ايجا، à titre d'exemple مثلا نقولوا احنا boutique d'électroménager عمل لك كيفاش يقولوا publicité، يقول لك فريجيدير مثلا ب 900 دينار، تدخل تعدي ال bon de commande، تخلصوا 900 دينار، تروح للدار تستنى في ال livraison، يجيك غدوه يقول لك لا، بدلنا السوم، راهي 1100، يا تزيدنا ل 1100 يا مشاو عليك 900. c'est le même principe، ما تجيش. هذه هي القضيه. معناها القضية يقول لك السيد كان ربحت نجم ترجع لها البوتيك هذيك تقول لها اعطيني فلوس 900 ألف، بطلت، انت رفزتني رفزتني، انا بطلت، خسارة وقتي هذاك دفع الله ما كان اعظم، ما قبلتنيش خاطر les critères نتاعي ما عادش يخلطوا، au moins رجع لي فلوسي اللي انت على اساسهم من الاول قبلتني، اللي هما يتمثلوا في ال frais gouvernementaux. هذا هو بالنسبة لل recours. شنو هو اللي يجرى فيه؟ معناه العباد اللي يشوفوا رواحهم متمثلين في ال recours هذا ما يعملوا شيء، يخليوه ماخذ الوقت نتاعو، لا يجاوبوا لا MIDI لا حتى شيء، هو ماخذ مجراه القانوني. نهار اللي تجرى الحكم هذايا يبعثوا لكم avis اللي هو ال recours نجح، و normalement ils procéderont au remboursement des frais gouvernementaux ويرجعوا لكم بال à savoir كيفاش باش يعملوا، par chèque، par يشوفوا كيفاش يخلصوكم. الجماعة اللي تحب تجبد منها من ال recours هي بعث جواب، هي كيما قالوا لكم modalité d'information، تبعثوا لهم جواب تقول لهم رانا احنا ما مدخلناش، ما نحبوش. معناها ما نفهمش انا علاش، tu n'as rien à perdre fin de compte، انت رابح، داخل في الربح خارج من الخساره، علاش باش تقول لهم؟ ما عادش كل واحد وظروفه وكيفاش يخمم. ما عندهمش علاش تبعث لهم تعلمهم تقول لهم انا ما ندخلش فيه، نحب نعمل قضية وحدي. بال MIDI par exemple، يحب ياخذ محامي يمشي يشكي بال MIDI وحده، vas-y, il est libre، يجبد روحه من recours collectif، يمشي يعمل recours وحده هو والمحامي نتاعو، يتحمل المصاريف ويريقلو. هذا هو بالنسبة لليوم. Juste, j'aimerais souligner pour monsieur Alexis Ngombo, ok, juste, il souligne sous le fait que je parle en arabe. J'aimerais bien préciser que ce sont des capsules spécialisées pour les Maghrébins. Parfois, je fais des capsules vidéo, des explications en français, mais tant que nous sommes une firme d'immigration spécialisée pour les Maghrébins, donc on focalise plus sur que la langue arabe pour que la majorité de nos candidats puissent nous comprendre mieux. Ça n'empêche que sûrement il y aura des capsules en langue française et peut-être en langue anglaise qui seront assurées par nos consultants partenaires, surtout nos consultants qui se spécialisent pour l'Afrique subsaharienne, plus précisément M. Philippe Fanjot. Sûrement, il aura des capsules vidéo qui seront destinées pour cette clientèle. Et merci pour la compréhension. Ok, ça c'est que معناها هذا هو بالنسبة لليوم. إن شاء الله عجبتكم ال consultation، ال capsule هذايا. On fera un autre sondage إن شاء الله. Juste حطيت لكم sondage في ال groupe نتاعنا en ce qui concerne les futurs séminaires باش نعملوا des conférences ان شاء الله في soit تونس، الجزائر ولا المغرب durant l'été. Juste حطوا لنا اكثر pour معناها كوشيو اكثر pour savoir où les planifier خير، معناها pour toucher le plus de monde possible، باش نوصلوا pour contourner معناها هذايا ال phénomène de fantôme اللي جاو من هب وشب على معناها العباد الكل ولات تفهم في l'immigration وتعطي في les conseils pour escroquer les gens، ياخذوا لهم في الفلوس نتاعهم، وعباد مش فاهمين شيء يتبعوا معناها. والمشكل اللي واحد يشوف حاجه رخيصه يقول له يمشي، معناها il propage l'information، يقول للعباد oui هذا رخيص، هذا رخيص. Non, c'est pas ça, c'est pas ça. مش حكايه رخص. بالنسبه للرخص ولا حاجه cheap ولا حاجه رخيصه، معناها قدوا وحدكم، معناها ما تعملوش مع des consultants، قدوا وحدكم، ركزوا اموركم، اقراو toutes les informations موجوع، investissez معناها في الوقت، consultez les sites، خذوا المعلومات من les sites officiels واعملوا les procédures وحدكم. معناها ما تمشيوش للرخاص، معناها رد بالكم تمشيوش للرخاص ولا يقول لك هات وتاخذوا بال garantie اللي انت تمشي وهاي فيزا ونبيع لك فيزا، c'est sûr. رد بالكم، معناها vous risquez le temps, l'argent، برشا حاجات. ان شاء الله نعملوا des conférences نحاولوا نفسروا فيهم معناها les procédures, les différents programmes. C'est pas la première fois، عملنا plusieurs conférences auparavant, ils ont été médiatisées. نعطيكم ال nouveautés ان شاء الله. Juste j'aimerais fixer معناها les pays و soit تونس والجزائر. توا حسب ال sondage ماشيه معناها تونس والجزائر هما الاكثر. On va planifier ça d'ici la fin du mois. Je vais fixer les dates et les lieux des conférences durant cet été, au début de l'été normalement. وإن شاء الله نعاونوا بقدر المستطاع. معناها هذايا هو fin de compte شنو هو الواعز أكثر منه à but lucratif، خاطر lucratif tout le monde peut immigrer, mais خذوا l'information d'une source fiable، هذا هو le plus important. نشكركم على كل شيء prévu. Peut-être la semaine prochaine نعملوا une séance de questions libres en ce qui concerne l'immigration et l'intégration et relocalisation. Et هذا هو بالنسبة لليوم و merci.